Lo igama lakhe kuthiwa nguTaphiko Lomzi, indoda yaseNgcwanguba location eMqanduli kweli phondo leMpuma Kapa. Bhuti Phiko Lomzi uthi kubalulekile xa ungumntu ongubhuti uhlambe unqwazi esinqe walo sisi uncuma naye. Uthi loo nto iyazonyusa ii-points zakho kwi-relationship. Uyitsho loo nto kwakathathu ukuba abantu abangoobhuti kubalulekile bahlambe umnqwazi wesinqa 2, abantu abangoobhuti kubalulekile bahlambe unqwazi wesinqa 3. Siye sathi heyi thina bhuti Phiko Lomzi ezinye iintente kaloku sisesothuke thina isize ntontoni thina zezintente iminqwazi yesinqa siyoyika thina umntu ayindoda kaloku umnqwazi wesinqa kadibenanga nawo uyoyikeka. Wathi lo bhuti awusoze ulaste kwi-relationship. I-relationship funeka ispayiswe ngezonto. Umntu ongusisi yena ahlambe unqwazi wesinqa kabhuti, umntu ongubhuti yena ahlambe unqwazi wesinqa kasisi. Uthi loo nto leyo soze nahlukane nakohlulwa kukufa. Siye samjonga ubhuti Phiko Lomzi zengoba elihlamba lo mnqwazi wesinqa nje, sambona ingathi yinto ayithandayo nje ubhuti Phiko Lomzi lena and he doesn't even have a problem with that. Sathi bhuti Phiko Lomzi kaloku thina kwaXhosa sikwazi kaloku indoda ehlamba umnqwazi wesinqa yomntu ongumama uyowunyaba. Yiyo loo nto kuthiwa indoda ayikwazi, ufuneka ube ngumntu nje osoloko ezidistansa kwezinye izinto. Wathi eyona nto izawunenza ningalasti yileyo. Saphinda sathi thina kaloku indoda kuye kuthiwe ayikwazi utsitsizela mhlawumbi nangebisi lebele, izawunyaba kakhulu. Kufuneka ezinye izinto ungazenzi mhlawumbi nendoda esoloko ihleli kakhulu nabantu abangoomama izawuba nolwimi okanye seyinyabe. Kufuneka ube indoda nje esoloko ithe geqe iyinto mhlawumbi ifike ingqiyazo, ingahlali kwiimbutho zabagxeki. Uye wathi lo bhuti siphila kwi-21st century ngoku, thina into zitshintshile ngoku. Ubuzawuthi thina kwaXhosa kwathintini ayisoze isebenze loo nto leyo. Aba bantu fike besithi mna ndiyenza into ethile bayayenza kwabona kuqala bayawuhlamba unqwazi wesinqa qha batsho apha kuwe. Uye wavala nge-bold statement lo bhuti lona. Wathi kwixesha lovuthondaba kuzofuneka umnqwazi wesinqa kasisi umfihle, umhlambe nge-following day, umnike ngenye imini, umcwalile sowumayinile. Ndathi yho hayi zandayiva ngoku le ingathi izawuba nzima mna. Utsho ke lo bhuti ngoku size ngaphambili sizobuza iibhuda zedyans ukuba zingaphi eza kuhlamba umnqwazi wesinqa zalo sisi ezincuma naye. Kwiindaba ze-CNBC apha kuChannel 841, elam igama ndingumthetheleli nokha amatye. NdiseNgcwanguba location apha eMqanduli kweli phondo leMpuma Kapa. Ndizoku-understanda uTaphiko Lomzi, uTaphike, ukuba nyhani lo bhuti uyawuhlamba namnqwazi wesinqa walo sisi ancuma naye. Kwaye ubhuti Phiko Lomzi akoyiki naba uzawunyaba, ngoba kaloku kuthiwa umnqwazi wesinqa umntu ongubhuti akakwazi ukuwuhlamba ngoba uzawuhambe abe nolwimi okanye ahambe anyabe. Tyho, madoda uPhiko Lomzi. Yho, ufuna uxela uba wadliswa ade ahlambe neminqwazi wesinqa? Yho, asoze mna. Yhu, hayi andicingi. Ngosuka ndilahle ugcotyelo. Hayi, nohlamba umnqwazi wesinqa nizawunyaba kaloku. Uyayazi uPhiko Lomzi into ayenzayo? Hayi, uyawuzathi uloyiwe ngenye imini. Yhu, umnqwazi wesinqa uyawazi uPhiko Lomzi. Bendava mhlawumbi ayibiye iqhiya noba ngunomdidile. Umnqwazi